Meraba, dostum! Bugün biz özümizni taqdim etüv ve başqalarnen tanışuv qaidelerini ögrenecekmiz. Tanış oluv qaideleri. Özüni ve başqalarını taqdim etüv qaideleri. Bazı insanlar utanğandan özüni ve başqalarını taqdim etmege saqınalar ve bilmeyler. Amma bir insan başqa insan ile subet etmek içün tanış olmaq kerek. Küçükler birinci olıp özlerini büyüklerge tanıtalar. Qadınlar özlerini aqaylarğa tanıtmaylar. Yani, aqaylar birinci olıp özlerini qadınlarğa tanıtmaq kerekler. Özüñni tanış etkende, tebessüm ile insannıñ közlerine baq. Seniñ adıñ ne? Suallerine tahminen böyle cevap ber, Adım Ayşe. Saña adıñnı söylegen insanğa Memnün oldım sözlerini ayt. Eger de musafirlikke er kezden keç kelgen olsañ ve musafirler arasında saña tanış olmağan insanlarnı körseñ, olarğa selâm berip, qonaqbaynıñ yanına bar. Seni olarğa qonaqbay tanıştırır. Qonaqbay musafirlerni küçüklerden başlap, soñra büyüklerni tanıştırır. Menim küçük dostum, er vaqıt bu qaidelerni eda et, bunı öz dostlarına da bildir. Körüşkence!